агәабзиара иахәшәу, ицқьоу, изҩыдоу, згьама хаау ацха ҳзыҟазҵо, Анана Гәында дызхылаԥшу, саранџьла узырчо, саара хыла ацха аауԥызгало ашьхыцқәа роуп. Ишдыру еиԥш, жәытәнатә аахыс ашьха ааӡара пату аман аԥсуа нхаҩы изы. Уи рахәык, малк изаҩызаны иԥхьаӡон, аџьабаа ду шацугьы иааӡоит иахьагьы. Убас зышьхагәара ҭбаау анхацәа дреиуоуп иахьа ҳазҭоу Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭа инхо ашьхааӡаҩ Ҭенгиз Хведелиӡе. 15 шықәса раԥхьа шьха ҭаацәарак ииасны ишцоз икны ашьхымзаҭра иҭаиртәеит. Ашьхымза ааӡараҿы аԥышәа шимамзгьы агәыбылра кны, иахьа уажәраанӡа рхыԥхьаӡара иацҵауа даауеит. Ҳҭыхратә гәыԥ ҳаниҭаа амш аҽны Ҭенгиз иҷкәын хәыҷы диваргыланы ашьхымза дрылан. Ашьха ааӡара иамоу аџьабааи иаҵоу акәамаҵамақәеи ртәы дазааҭгылоит уахатәи адырраҭара асас. Ашьха ааӡара сара нас уажәы 15-ҟа шықәса ҵуеит саҿужьҭеи. Абри аԥхьа ройк абра аҩны иахыԥраан ицон. Случайно ҳақәшәан, егьи нахаҳәқәа еинҟьо, егьи абри ԥсыуала анкьа ишаҳбац, ус ишаҟарҵоз, ус акы ықәҳартәан, акала ҳалагеит. Хәыҷы-хәыҷла абыржәы ҳазшаз иҳақәиҭу имчала иахьа 153 ацыра сымоуп. Ахаан ашьха ааигәарагь сымнеицызт, сагьцәшәон ашьха ааигәара, аха абри акы абас ихыԥраауа случайно ианаҳк, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла саланагало, аԥхьа ус сгәахәит, ҩба-хԥа аҩназын, аха ҩба-хԥа анаҟасҵа, агылара ианалага, аҿиара ианалага, хәыҷык нас, ҳазшаз имчала, хәыҷык сагьаԥсыцәгьара соузар акәхап, хәыҷык еиҵысхуа, еиҵысхуа, абас ижәбо аҟынӡа сааит иахьатәи аамҭала. Даара ашьха ирацәшәоз, ахаан рааигәара имнеицыз, ргәыбылра кны хәыҷы-хәыҷла рааӡара даланагалеит. Уажә иаабо ишьхагәара изҭагылоу зегьы инапала иҟаиҵаз роуп. Иҳаҩсыз ашықәсазы Аиеиду амилаҭқәа реиҿкаара аҿиара апрограмма аҟынтә ацхыраара ду изыҟарҵеит. Ашьхымзаҭрақәа, ацха аԥшыга, ашьхымзаҭрақәа злаҟаиҵо уҳәа 700 000 мааҭ рыхә амаругақәа изааргеит. Ацха аԥшыга, медогонка ҳәа изышьҭоу. Абригьы нас ПРООН, Европейский Союз исырҭаз ауп ацхыраара ҵыԥх. Ус шаҟа рамка Абри аарамкак ҭагылоуп, абра ишыжәбо. Абри 220 вольт аҟынтәи аус ауеит. Токла, токла аус ауеит, ааи, токла. Абригьы иара иатәуп, абра иацуп, иара амозг амоуп. Абри ашьҭахьҟагьы иарҵаҩуеит, аԥхьаҟагьы иарҵаҩуеит, оборот шаҟа уҭаху ақәургылоит. Ну, уамала иманшәалоуп. Ари агилиотин ахьӡуп. Ари ашьхымза аҟынтәи арамкақәа ацха шырҭоу амгеи, ари ас иаашьҭихит. Ара арамка бжьаургылоит. Абарҭ аҳәызбақәа зегь шуеит, абригьы электрический. Иԥхоит, ишуеит. Ишуеит, иԥхоит. Ас иаалбаауишьҭит, ихырссаны готовый, арахь инҭаургылеит. Ари лаҿоукит, ари урҵәит, всё. Напыла ихумырссаӡом. Напыла ихурссаӡом, иманшәалоуп, даараӡа иманшәалоуп. Урамкақәагьы нас стандартныйны ишақәнаго иҟаҵаны иумазар, даараӡа иманшәалоуп. Иара аразмер иақәшәогьы. Иара аразмер иақәшәогьы зегьы настроение иҟаҵаны иҟоуп, аҳәызбақәа абра, ҳәызбак аҿоуп, зегь электрическийқәоуп ишуеит, абарҭ зегь ҳәызбақәоуп, абарҭ зегь шуеит. Ара арамка нҭаургылеит. Дырраҭара лахәыла ацха ҟазҵо ишьхақәеи иареи бызшәала еилибакаауеит, изыӡырҩуеит. Хаа-хаа драцәажәо, игәы рыладуны ауп дышрылоу. Арҭ ишьхыцқәа мыцхәы бзиа ибоит. Бзиагьы иумбаша урагхо дара. Урҭ ирызкны ҩаха-ҩымш дурцәажәозаргьы аҳәатәы имоуп. Отводка ҟасҵеит абас мшы 20 раԥхьа. Отводка анаҟауҵалак, 3 километрак аҭыԥ уԥсахроуп. Мамзар аҭыԥ умԥсахыр, старая рабочая пчела иара ажәытәтәи иҭыԥ ахь игьежьуоуп. 3 километрак изгоит, абас мчыбжьык, жәамш сеидру, нас шаҟа аамҭа шсымоу ишоу еиԥш инсыжьуеит. Нас иаазгоит, арҭ пакетникқәоуп. Арҭ специально отводка анаҟауҵо азыҳәан пакетник ҟасҵоит. ихьанҭаны иҟамларц, уаҩга-ҩугарц азы. Нас ианаазгалак аиашьыкь бзиаҿ. Рыҩн ду ашҟа зҳәаз еиԥш иуго. Аҩн ду ахь иаазгоит, аҩн ду иҭасыртәуп. Абыржәы авзиатка бзиа цоит, алокациақәа аҟан, ибзиангьы ишәҭны иаҟан, сынтәа харгьы ирымаӡам, ибзианы аус руит алокациа аан сынтәа. Уажәы, нас, ажыцқәагьы, амаахырқәагьы, нас, шәҭуеит, егьиуеит, хар амаӡам, ибзианы ицоит. Сынтәа анцәа дҳарҵәуартә ҳаҟам, ҳазшаз иҳақәиҭу имч ала хар рымаӡам, аус руит маицки аҿы. Ушьҭа абри запечатывать ҳәа иахьӡуп, последняя стадиа ацха андырҭәлак аячейкақәа рҿы ишәсырбоит ара иҭызго. Нас иҳаԥшуа, знык запечатать ҟарҵар. А, абри, абра не запечатанный мёд, ещё не спелый мёд. Ижәбозар. Абри ианхырҩалак, усҟан уже спелый мёд. Абригьы ҳаша-ҵаша иаҩызоуп, иҟалаанӡа, ианыҟалалак ҳәа. Абри цырцыруа иҟоу зегьы абри ацхоуп иҭоу абра. Уажәы абри ахҩара иалагахьеит. Абри ижәбо, абри хыхь. Абас иҟоу, абри хиоуп, абри ацха ҟалахьеит, абри иҟаз. Арахьгьы хәыҷы-хәыҷла ихырҩоит, нас, аус шыруа. Инала. Изхырҩои дара ирӡбои? Инхҩам ацха ҟалаӡам. Инхырҩалак, значит, готово к употреблению, иҟалеит ацха, всё. Уажәы ҳҳәап, ирымоумхар ацха? Ирымоумхар дара ирымфо, аха дара изырфо, еиҩшаны бжала аус еицаҳуа, арҭ ҳаицәажәан ҳаҟоуп дареи сареи. Са, например, уажә маицки сыԥшуазар, рамкак, ҩ-рамкак ҭәны иҟоу рзынсыжьуам. Нас хәыҷык сыԥшуеит, как раз абри ахь анаҟало аламҭалаз, амш цәгьахар ҟалоит, егьиуеит, нас дара ирфогь хәыҷык рызныжьтәуп, ари зегь сара, сара ҳәагьы иуӡом, даргьы раҳаҭыр батәуп хәыҷык. Нас ахьарахь изгоит, иҭарцәны, ирымоу рымхны. Абригьы абас, ижәбозар, абри ихиоу, иҟаланы иҟоуп. Арахь ҵаҟа расплод рымоуп, кәтаӷьқәа, абарҭ кәтаӷьқәоуп ирымоу зегь. Убри џьара, убри џьара ишьҭаҵеи? Аԥхынра абри ақәсыршәуеит, абри зыбзиоу. Кәыркәашора, кәашора аныҟоу, он жару отталкивает. Уажә любой ашьхааӡаҩ идыруеит, нас, ашорақәа аныҟоу, аҿышәҭаҿ иқәтәаны азна рымҵәыжәҩақәа рҟьоит, абри акондиционер ҳасабала аҩныҵҟа ашора ҭами, ацха аӡы ҭоит, егьиуеит, идырхьшәашәоит дара ашьхақәа рымчала. Аха абригьы дара ацхыраара рынаҭоит хәыҷык, ашора отталкивает. Убри азын аԥхынра абри рыҵасыршәуа. Всё, ари хиоуп. Ҳазшаз имчала Анцәа илыԥхадуа. Ара ҳанҭыԥраа на осеменение ирфар ҟалоит, егьиуеит, аматка аҭахар ҟалоит, џьара амш цәгьа ақәшәан егьины. Убри аслучаиқәа рзыҳәан абра исымоуп 12 рамка куа, аха перегородкақәа аҭан исымоуп, ҩба рамка ҭагылоуп абра. Каждый перегородка аҩныҵҟа ҳак рымоуп. Уажәы аиашьыка ду аҿы аҳ избар ишҭахаз аҳ шрымам егьим, аҳ аарылган уахь ирыласыртәуп. Абра абас еиҩшаны иҟоуп ҩба-ҩба рамка. Абра ԥшьҭаацәарак ҭатәоуп, ԥшьҳак ыҟоуп. Ара акы, арахьгьы акы, арахьгьы акы. Ҿышәҭак рымоуп зехьынџьара. Ҭаацәарак ҭатәоуп абра зехьынџьара. Абра ҩ-рамкак ыҟоуп, аҳгьы ҭатәоуп. Абрахьгьы убыс иҟоуп, анахьгьы ԥшьба ԥшьҭаацәарак ыҟоуп абра. Абри триколор ателевизор пчелиный ҳәа сашьҭоуп. Абри нас експеримент ҳасабала иалҵуа збап ҳәа аҵыԥх иҟасҵеит абри, ари сынтәа иҟасҵеит, абри саркьоуп иҟоу. Нас аинтерес змоу егьиу аӡә дааир, изымбац, нас, ему интересно ашьха аус шыруа егьиу. Иаартны спокойно урыхәаԥшуеит ара, ари саркьоуп, зегь убоит аус шыруа, абри сынтәа иҭасыртәаз ҭаацәароуп. Ҳазшаз имчала икәаԥӡа аус руеит. Схала иҟасҵеит абри, абас асаркьа ҭасаны. Ари асаркьагьы ҭугар ҟалоит, уи ианысыԥшуа асаркьа ҭызгоит, егьиуеит. Абри иара размер ала ашьха убасҟак иҟәышуп. Иара размер ала амч акәхартә еиԥш, убасҟак хнахуеит ашьха. Шаҟа куа адыруеит. Шаҟа куа адыруеит, иара ихнахуеит, ашьха аҟара иҟәышу ыҟаӡам. Уажә сара со стопроцентной уверенностью исызҳәом, аха уажә сара убыс сгәы иаанагоит, сара сышьхақәа са санрылало, они чувствуют ҳәа. Ну, уи са смнение. Ари ахәыҷы абри ҭаацәара хәыҷӡак гылеит, абас напык аҟара уаанкыл, мцакри. Напык аҟара хәыҷы сикит, иҭаҳартәа, папа, са сыхьӡала ҳәа. Хәыҷык еиларҟәит. Ари абра посылочный ящик хәыҷык ҳаман, ҳзашьҭои ҳәа иҭаҳартәеит, аҳ рымоуп, ашьакәуп. Аригьы иҟарҵахьоу. Аҳ, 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 ҳацәцеит абрахь абыржәы. Анкыл иааиуазар. Абрахь ицеит аҳ. Ушьҭа аҽаҵәахит, ари узыԥшааӡам, аҳ рылоуп абра, ара асплотгьы ҟарҵахьеит. Абри хәыҷуп, имбо, абра иазку аҟара хнаҵо, амч ақәхартә еиԥш, мыцхәы ҟанаҵаӡом, иара амч ақәхартә еиԥш. Ари нас уажәы полноценная семья хот ӡынранӡа. Арҭ ҵыԥх иҭасыртәаз ауп. Сынтәа еиҿыҵит, ҽа ҭаацәаракгьы иалҵит. Маиаз, апрель азы, маиаз, дара ашьхақәа инстинктны ирымоуп абарҭ, агылараз аматочникқәа хырхуа. Аматочникқәа хырхуа дара, ну, убыс рцәа иалоуп, ргенақәа ршьа иалоуп, сеидру, инстинктны аматкақәа хырхуа. Нас ҩба-хԥа матка анхырҵалак, ҩба анаҟалалак аматкақәа, старый матка, иара аман, ар аман иҭыҵуа. Ран. Ран. Второй ан, уи инхоит молодой ан. Иара ар шамоу инхоит, абри инхазоуп. Абри нас ҳазшаз иҳақәиҭу ихьышьапыргәыҵа сакәзааит, имч алоуп абри зегь шҳамоу. Анцәахаҵарагьы ҳамоуп, иахьынӡаҭаху, ишаҭахуҵәҟьа иҳазныҟәымгозаргьы, нас аурыс иҳәан еиԥш, стараемся, иақәнаго, иҳалшо, иҳаиҭо амчала аныҟәгара. Нас абра иконақәа ижәбо, нас ари ишыжәдыруа, ҳазшаз иҳақәиҭу Иисус иоуп, Иисус Христос. Абри Иоанн Креститель иоуп. Абри, нас, уажәы Библиа иаԥхьахьоугьы идыруеит, 40 мшы апустыниаҿ данаҟаз, апост анаҟаиҵоз, дикий ацхала ифон, он постился, нас, 40 мшы. Ари Иоанн Предтеча, Иоанн Креститель ҳәа изышьҭоу иоуп, он покровительствует, абри апчеловодцәа дырхылаԥшуеит. Ари, нас, Анцәа иан лоуп, Мариа, Иисус хәыҷ дахьылку, ари аикона Богоматерь Азерианская ҳәа ишьҭоуп. Абри аикона хәыҷ Зосим и Савватий Соловецкие. Абарҭ чудотвореццәоуп. Абри Иоанн Предтеча еиԥш, дара покровительствует пчеловодов. Аиеи. Абарҭ ҳазшаз имчала ихьышьапыргәыҵа сакәзааит, абри ижәбо зегьы ибзоуралоуп. Са сыбзоура ҳәа егьаҟам, ҭабуп ҳәагьы иасҳәом. Ҭенгиз ҳҭыхратә гәыԥ аниҭаз ашьхақәа аиҿыҵра иалагеит. Ашьха гәара иахагылаз ашәырҵлақәа рҟны рҽеизыргон хәыҷы-хәыҷла. Насгьы уи зыбзоуроу иҷкәын хәыҷы Саид иакәзар ҟалап. Ашьха шгылаз аниба инаркны, акаҩ-акаҩҳәа аиха дасуан. Уи заҳауаз ашьхагьы амш цәгьахеит ҳәа, хара имцакәа ааигәа рҽеидыркылон. Ибналозар, ана ааигәа-сигәа иқәымтәарц, наҟ еихозар иургьежьуа. Ари аӡы дождь имитирует. Ари тук-тук-тук ҳәа изысуа гром, молния. Абас шаҟа иқәтәазаауеи дара, Кьымса? Могут 5 минут, могут сутки сидеть. Да. По-разному. Абарҭ иантәалак, аразведчикцәа рылҵны ицоит, иԥыруеит, рдуплянка рыԥшаауеит, иаауеит. Седр у нас как-то информацию передают в танцах, в песне, я не знаю как. Нас ирышьҭалан ицо. Ах, богатство. Всё, всё, са ихуми анҭемго? Зхуио? Ичеиқәыркаа дурҟаҵа шоура жәыпана, хала дырхала. Всё. Ашьха ааӡара салагоит, аԥара мацара ҭнысхырц ҳәа уалагар, уаламган. Иалӡом, аԥара мацара ҭнысхуеит ҳәа дара бзиа имбаӡакәа уаналага, иуццаӡом ашьха доуҳа, абри анцәа итәуп, доуҳала иҟоуп рымҳәо. Ииашазын убыс иҟаҵәҟьоуп, ашьха аҟара ацқьара бзиа збо ыҟаӡам. Аҩныҵҟа, ну, уажә изымбац, изҳәаӡом, дара хшыҩ рымаӡам, ауаҩы нас анцәа дишеит ахшыҩ имоуп. Дара хшыҩ рымаӡамкәа инстинктла мацара убыс ицқьаны аус руеит, ицқьаны рхы мҩаԥыргоит. Аус змоу уажәы ашьхымзаҿ, аҩныҵҟа аус змоу ҟалаӡом, иршьуеит иаразнак. Ирацәоуп иахьа Аԥсны ақыҭанхамҩаҿы ашьха ааӡара знапы алаку анхацәа. Аџьабаа рацәа шацугьы, анхараҟны алҵшәа ду змоу акы акәны ирыԥхьаӡоит урҭ. Дара ишазгәарҭо ала, аибашьра еилгеижьҭеи раалыҵ аахәаҩ идгылара ус еснагь ауадаҩрақәа рзацуп. Есышықәса атоннала еидкыланы иаазхәо дышрымамызгьы, џьара ԥсшьаҩык, сасык уҳәа ацха рыдыргалон. Иахьазы раалыҵ аҭыԥ ақәҵара шалыршахо атәы макьана еилкаам. Ас еиԥш, тоннала ацха зыԥшуа, хымԥада, агарҭагьы имазароуп.